Þriðjungur þingmanna segist hafa orðið fyrir einelti og kynbundinni áreitni. Þetta kemur fram í könnun á starfsumhverfi á Alþingi. 15 hektara mosavaxi kjarlendi í hrauni í Norðurárdal í Borgarfirði brann í gróðureldum í gærkvöld og nótt. Á annað hundrað barðist við eldin við erfiðar aðstæður í úpnu hrauni. Hjálparsamtök í Jemen óttast að þau þurfi að hætta að aðstoða milljónir fólk sem annars sér fram á hungurdauða í landinu. Tilfellum af COVID-19 virðist fjölga hratt í Jemen. Talsverðar breytingar verða á samkomubanni á mánudaginn, þá mega 200 manns koma saman og líkamsræktarstöðvar verða opnaðar að nýju, fallist ráðherra á tillögu sóttvarnalæknis. Hálf Lækjargata í Reykjavík er enn lokuð vegna hótelframkvæmda þótt þær hafi stöðvast. Það kostaði verktakan ekki nema 22.000 krónur að fá götunni lokað í ár, en til skoðunar er að breyta gjaldtökunni. Gott kvöld, rúmlega þriðjungur alþingismanna segist hafa orðið fyrir einelti á starfstíma sínum þar og 16% þingmanna og starfsfólk segist hafa orðið fyrir kynferðislegri áreitni. Þetta kemur fram í niðurstöðum könnunar og starfsumhverfi alþingis sem að Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands var falið að gera. Könnunin náði til starfsfólks á skrifstofu alþingis, starfsmanna þingflokka og þingmanna. 42% þingmanna sögðust hafa upplifað erfið samskipti vikulega eða daglega en færri meðal starfsfólks þingflokka og skrifstofu alþingis. Tæp 16% þingmanna greindu frá því að hafa orðið fyrir líkamlegu ofbeldi í tengslum við starfsitt á alþingi og álíka margir sögðu að nánum fjölskyldumeðlumum hafi verið hótað ofbeldi í tengslum við störf sín. Helmingur þingmanna sögðust jafnframt telja starf þeirra hafi valdið fjölskyldumeðlumum erfileikum í störfum eða námi. Þegar spurt var einelti, sögðust 36% þingmanna hafa orðið fyrir því. Þriðjungur þeirra sagði að hafi værið í 1-2 ár, en ögn fleiri sögðu eineltið hafa átt í stað á síðustu 6 mánuðum. Þeir sem sögðust hafa orðið fyrir kynferðislegri áreitni í starfi eða í tengslu við starfsitt á alþingi voru 16%. Þrír af þeim 24 sem sögðust hafa orðið fyrir kynferðislegri áreitni sögðust hafa tilkynnt athæfið. Það sagðist tæplega þriðjungur þingmanna hafa orðið fyrir kynbundinni áreitni. Þegar spurt var hvort svarendur teldu að eigið kynferði hafi áhrif á framgang sinn í starfi, sögðu tæplega 60% kvenkyns þingmanna telja svo vera en 17% kallkyns þingmanna. Í könnuninni voru einnig opnar spurningar þar sem framkom til mynda að það var greint frá alvarlegu einelti með langvarandi afleiðingum sem Félagsvísindastofnun telur að þurfa að rannsaka frekar. Hjá mér er Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis. Steingrímur, hvað munið þið gera með þessa niðurstöður? Já, ég vil nú fyrst segja að ég tel mikilvægt að við réðumst í gerð þessara könnunar og að þáttaka var það góð að við höfum mjög marktækar niðurstöður alvarlega sem þær eru. Og þá vitum við hvar við stöndum og á hvaða grunni við getum byggt áframhaldandi umfjöllun og umræðu þetta mál. Þessi skýrsla er hvorki upphaf nýja endir, heldur liður í ferli áfangi á langri leið og þar á meðal geta verið hlutir sem ástæði er til þess að fara betur ofan í sauman á og fylgja eftir með viðtalskönnunum eða rannsóknum og við höfum reyndar þegar rætta við háskólan að það kunni að koma til þess í framhaldinu. En fyrstum sinn þá fer þetta í hendurnar á sérstakri jafnréttisnefnd sem við höfum sett á laggirnar til að vinna með þessi mál, skipaða tveimur fulltrúum úr forsætisnefnd og tveimur fulltrúum starfsmanna og þau munu núna á næstunni halda utanum eftir fylgnina. Nú er svona tilefnið að þessari könnun umræðanum MeToo og annað því tengt, kemur niðurstaðan þér óvart? Nei, ég geti mér ekki sagt það og við höfum auðvitað séð könnun IPU, Alþjóð Þingmannasambandsins og Evrópuráðsþingsins og höfum fylgst með því sem önnur þjóðþing hafa gert og við gátum ekki gert okkur vonir að þetta væri mikið öðruvísi hér. Hvorki í sjálfu sér því miður alls ekki betra en kannski heldur ekki mikið verra, heldur eitthvað á svipum slóðum að við máttum búast við. Kemur óvart að þarna lýsa þingmenn ofbeldi og svona ótta í syngar? Já, það er auðvitað mjög sláandi að helmingur þingmanna telur að fjölskyldur þeirra hafi mætt erfileikum í námi og starfi vegna þingmannstarfsins sem þeir gegna.
það ansi dapurt að sjá það. Þannig að það eru margar hliðar á þessu sem snúa að okkur hér inn á við en líka eru auðvitað spegill út í samfélagið. Takk fyrir þetta. Og við segjum þessu lokið þegar frá Alþingi í bili að minnstu kvöti. Já, takk fyrir það. Umfangsmikil leita skipverja sem talið að hafa farið í sjóin í Vopnafirði í gær hefur engan árangur borið. Hátt í 200 manns tóku þátt í aðgerðum í dag. Snemma í morgun streymdu björgunarsveitamenn af austur og norðausturlandi til Vopnafjarðar. Aðstæður til leitar voru góðar og bjart veður. Leitarmenn voru 140 og þeim skipti í 45 leitarhópa sem dreifðu sér strandlengjuna. Er leitarsvæðið stórt? Það í rauninni afmarkast af öllum Vopnafjörðunum bara eins og að leggur sig sem að, og við ætlum að reyna að leita hans svolítið vel í dag. Vitið þið nokkurn veginn hvar maðurinn fór í sjón? Við göngum út frá ákveðnum punkti, við náttúrulega auðvitað vonum að hann hafi bara alls ekki farið í sjóinn en við miðum leitina við það að hann hafi lent í sjóinn og göngum út frá ákveðnum punkti sem við höfum já. Maðurinn var á 350 tonna netabáti sem kom inn til Löndunar í gærmorgun. Það í rauninni bara þegar skipið koma að bryggju og svona menn fara á stjá, þá í rauninni finna skipfélagar hans hann ekki og þá að fara óttast hann. Björgunarskip og bátar gerðu breiðleit á firðinum. Þá kom ný tegund af sjóköttum, svo kallaðir rescue runnerar, að góðum notum við að kemba ströndina. Þeim má sigla upp í kletta og nýtast þeir vel til að skoða sker og hólma. Björgunarsveitin Ísólfur á Seyðisfirði nýtti tvenns konar dróna til leitar, neðan sjávar dróna til að skoða fjarðarbotnin, en hann kemst niður á 150 metra dýpi, og svo flugdróna, en með honum má grand skoða strandlengjuna. Landhelgisgæslan var með þyrlu hérna í gær og aðstóð okkur og í dag er sem sagt flugvél gæslunar að leita á lofti. Þannig að við erum búin að fá mjög góða aðstóð þar og náttúrulega erum þetta leita á sjó þannig að hún stýrist í rauninni í samráði við gæsluna. Hvað búistu við að leita lengi? Verður gera aftur svona stóru leita á morgun? Ef að leitin í dag ber ekki árangur þá munum við náttúrulega bara endur skoða það í kvöld hvað við gerum. Að það sjálfur sig ekki búið að taka ákvörðunum það. Talið að 15 hektarar mosavaxins kjarlendis í hrauninni við Bakka Norðurárdals í Borgarfirði hafi brunnið í gær og nótt. Hátt í 100 slökkviliðsmenn af Vesturlandi og Suðurnesjum tóku þátt í slökkvistarfinu auk björgunarsveitar fólks á svæðinu. Tilkynnt var sinubruna nálægt paradísarlaut við Norðurá klukkan 6 í gær kvöld og barst eldurinn fljótt í mosa og kjarr í hrauninu. Erfitt reyndist að slökkva eldin eftir að hann var kominn í moslendið því hann kraumaði undir þykkum þurrum mosanum í hrauninu svo ekki var hægt að beita hefðbundnum aðferðum gegn gróðureldum. Það sem var mest krefjandi er náttúrulega landslagið þetta. Hér erum við að tala aðallega hraun og mosa, kjarr og gríðarlega erfitt að labba hérna mikill hiti og eins og sé, það voru erfiðar aðstæður. Og í hverju fólst hættan helst? Landslaginu, það bara þannig. Hér eru allt morandi í sprungum og svoleiðis þannig að menn þurftu ekki nóg með það að vera kljást við eldinn heldur að passa hvert einasta fótatak. Hafið þið hugmynd hvernig þessi eldur kviknaði? Við höfum ekki hugmynd við höldum að það hafi verið út frá jafnvel rusli, til dæmis glerflösku. Hér var sólskinn og stilla í gær og það þarf ekki meira til. Og hvaða aðferðum þurfti að beita til þess að ná að slökkva eldinn? Svona í gróðureldum eru vanir að nota vatn og klöppur til dæmis til þess að slá á eldinn, en það dugaði ekki hér. Við notuðum fróðum, slökkufróðum og mikið magna vatni. Það var það sem skilaði árangri. Við erum hér í jaðri svæðisins sem brann, þetta svona kílómetra lína. Hér var búin til varnarlína með mikilli fróðu og vatni. Það sem var tekið á móti eldunum eftir því sem hann færðist frá Norðuránni áttina að þjóðveginu. Loka þurfti þjóðvegi 1 Norðurárdal í gærkvöldi vegna þess hve mikinn reyk lagði yfir hann. Björgunar sveitar fólk keyrði á undan bílalestum í gegn reglulega í aðra áttin í einu því algjörlega blint var inn í reykjarkófin og því mikil slysahætta. Tilfellum af COVID-19 virðist fjölga hratt í Jemen þrátt fyrir að opinberar tölur segja annað. Hjálparsamtök óttast að geta ekki haldið áfram að aðstoða þær miljónir manna sem annars sjá fram á hungurdauða í landinu.
Þótt aðeins 130 tilfelli hafi verið greind í Jemen samkvæmt opinberum tölum, þá segir það ekki alla söguna. Ástandið gríðarlega erfitt og flókið, sama hvernig á það litið. Aðgangur að hreinu vatni verulega takmarkaður og eftir rúmlega 5 ár af borgarastyrjöld heilbrigðiskerfið enganvegin í stakkbúið til þess að taka stáfið heimsfaraldur. Hjálparsamtök segja að í raun fjölgi tilfellum hratt, dánartíðni hafi margfaldast og flest dauðsföll megi rekja til öndunarfærasjúkdóms. We're hearing from our teams on the ground that there are patients who are dying at the door of the hospital. There are families that have lost 2 or 3 family members in the past few weeks. So that's particularly concerning. Koronavirufaraldurinn langt frá því að vera eina áhyggjuefnið í Jemen. Samkvæmt Sameinuðu þjóðunum þarfnast 20 milljónir neyðaraðstoðar og helmingur þeirra veit ekki hvaðan næsta máltíð kemur. The coronavirus may be the straw which will break the camel's back in Yemen. En framhaldur sem horfir getur flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna ekki lengur veitt aðstoð sem fyrir milljónir manna upp á líf og dauða. We have received not even 30% of the funding while we are close to the mid-year. And therefore we have to prioritize our intervention. We will try to see what kind of program can be saved, but honestly within a few weeks those programs will entirely stop. Nú fleiri alþjóðleg hjálparsamtök hafa sömu sögu að segja. Það sjá fram á að þurfa draga úr aðstoð einfaldlega vegna skorts á fjármagni. Og hjá mér Brynhildur Bolladóttir, upplýsingafulltrúi Rauðakrossins. Brynhildur, hafið þið orðið vör við þetta? Við hjá Rauðakrossinum höfum ekki enn sem komið orðið vör við þetta og við höfum í raun gefið í verkefni tengd COVID og svona reynda að sinna þeim eftir fremsta megni. En höfum kannski ekki ennþá alveg sé hverja afleiðingarna verða fyrir önnur verkefni í framtíðinni. Þannig að ef þetta heldur áfram svona þá kannski möguleiki að þetta hafi einmitt áhrif á önnur verkefni. Já, því miður. Öllu hjálparstarfi verður að fylgja fjármagn og ef að til dæmis stjórnvöld draga úr fjármagni til hjálparstarfs þá alveg ljóst að allan heiminn það hafa áhrif. Einmitt og það kannski svona í þessu ástandi líklegt að það fjármagnið sem sagt dregist aðeins saman af því að oft þetta prósenta af svona vergri landsframleiðslu ekki satt. Jú, nákvæmlega og svona við höfum frekar miklar áhyggjur af því hver króna skiptir máli í þessu, þetta eru lífsbjargandi verkefni sem að vera að sinna allan heim. Þannig að við treystum á að stjórnvöld og almenningur sinni áfram þessari svona alheims ábyrgð. Og sjálfboðaliðar kannski geta ekki unnið eins og áður, þess að það er takmarkanir, ferðatakmarkanir og annað. Já, við höfum svo sem ekki ennþá orðið vör við það, Rauðikrossinn þetta staðar í öllum nær samfélögum, þannig að við höfum náð að sinna okkar verkefnum og oft náð að veita einmitt koma hjálpargögnum til skila, oft frá öðrum hjálparstofnunum af því við erum á staðnum og það er kannski það sem er rosalega mikilvægt í okkar starfi. Takk fyrir þetta Brynhildur og það með þetta eins og Martana sem tengist faraldrinum þá eftir að koma í ljós hver áhrifin í raun verða. Já, takk fyrir þetta Ólöf og Brynhildur. Á mánudag verður slakað á samkomubanni. Sóttvarnalæknir leggur til að þá megi 200 manns koma saman og að 2-metra reglan verði aðeins ófrávíkjanleg þar sem lífsnauðsynleg þjónusta veitt. Sóttvarnalæknir leggur til við heilbrigðisráðherra að slakað verði á samkomutakmörkunum á mánudaginn. Lagt til að heimilt verði að hafa bari, skemmtistaði og spilasali opna en þó ekki lengur en til klukkan 11 á kvöldin. Þeir sem búa við uppsafnaða þörf fyrir að stæla vöðvana geta tekið gleði sína á nýja mánudaginn því þá voru leyfilegt að opna líkamsrækta stöðvarnar að nýju með ákveðnum takmörkunum þó, svipað og í sundlögunum. Núna má í sundlögunar bara koma helmingur af leyfilegum hámarsfjölda gesta. Núna mega mest koma saman 50 manns í einu. En á mánudaginn verður mikil breyting á, því þá mega 200 manns koma saman. Einnig lagt til að 2-metra reglan verði endur skilgreind, þannig að ríkari áhersla verði á að hún sé virt, þar sem lífsnauðsileg þjónust veitt, til að mynda í apótekum og hjá sýslumönnum.
þar sem veittur þjónusta sem ekki telst lífsnauðsynleg, eins og í leikhúsum, verði ekki jafn rík krafa 2-metra regluna. 2-metra reglan eigi þó vera grunn viðmið í samskiptum. Lagt til að fólki sem þarf að fara gætilega sé gert kleift að sækja þjónustu og halda 2-metra fjarlægð. Áfram leggja almannavarnir áherslu á að fólk hugi að sóttvörnum og hreinlæti. Verktakar sem að vilja fá afnota borgarlandi þurfi ekki að greiða fyrir það nema 22.000 krónur óháðum fangi eða áhrifum. Hálf Lækjargatan er enn lokuð vegna hótelframkvæmda sem voru stöðvaðar fyrir mánuði. Íslands hótel hófu framkvæmdir á Íslandsbankareitnum við Lækjargötu vorið 2018 en koronaveirufaraldurinn hefur sett strik í þann reikning eins og svo marga aðra. Framkvæmdir hér við Hótel Reykjavík í Lækjargötunni hafa verið á bið vegna efnahagsástandsins síðan miðjan apríl. Síðan hefur meir og minni allt verið stopp og alveg óvíst framhaldið. Lækjargatan er hins vegar enn lokuð til hálfs eins og hún hefur verið í 2 ár. Fyrir það hefur verktakinn greitt borginni tvisvar sinnum 22.000 krónur. Þetta leyfisgjald, 22.000 krónur, er föst tala og óháð því hversu stórt verkefnið hversu mikið borgarland það leggur undir sig eða hvað gert við það á meðan. Eina krafan að landinu sé skilað í nákvæmlega sama horfi. Það ekkert mjög mikill peningur. Nei, það ekkert voðalega mikill peningur, en þetta bara það sem gjaldskráin gerir ráð fyrir. Við erum að skoða það núna að hefja sem sagt undirbúninga nýri gjaldskrá sem gerir ráð fyrir því að við ætlum að leigja þá landið undir þessa framkvæmdir eða viðburði. Í flestum tilvikum myndi gjaldið þá hækka að sögn Hjalta. Við Hótel Reykjavík voru í dag nokkrir menn að vinna við ýmislegt smálegt sem ekki þolir bið að sögn framkvæmdastjóra Íslandshótela. En hvað verður þessi leyfi borgarinnar þegar nánast engar framkvæmdir eru í gangi? Þessi tiltekna framkvæmd með leyfi sem gildi til 21. júlí og við erum núna að undirbúa að endurskoða þessa tiltekna framkvæmd og leyfi bak við hana. Þannig að það verður að hafa það í huga að þegar við gefum út leyfi þá gildir það leyfi burt sér frá aðstæðum í samfélaginu og svo tökum við náttúrulega bara upp þegar leyfisveitinguna þegar að endalokum hennar komið. Samþykktar á ársþingi Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar að ráðast í alþjóðlega rannsókn á viðbrögðum við COVID-19 faraldrinum. Bandaríkjaforseti hótaði í gær að stöðva fjárframlög til stofnunarinnar til frambúðar. I thank member states for adopting the resolution which calls for an independent and comprehensive evaluation of the international response, including but not limited to WHO's performance. Gebreyesus sagði að ráðist yrði í rannsóknina leið og færi gæfist. And I hope the recommendations of the independent committee will be taken seriously by our member states. And some of the recommendations are to WHO, and we will take our share also seriously. WHO's focus now is fighting the pandemic with every tool at our disposal. Forstjórinn tjáði sig ekki beint bréf sem Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sendi honum í gær. Þar setur Trump stofnuninni afar kosti. Lofi hún ekki að bæta sig á næstu 30 dögum, ætla hann að stöðva öll fjárframlög og endurskoða aðild Bandaríkjana að stofnuninni. Bréfið 4 blaðsíður og útlistar forsetin ítarlega gagnrýni sína á framgang stofnunarinnar. Sem dæmi sakar Trumpana að dreifa misvísandi upplýsingum veiruna. Gagnrýnir hann harðlega fyrir að vera hliðhóll Kína og fyrir að hrósa kínverskum stjórnvöldum fyrir framgöngu sína í baráttunni gegn veirunni. Nokkuð sem Trump hefur reyndar ítrekað gert sjálfur en virðist hafa skipt skoðun. China should be held responsible for what they've done. They have hurt the world very, very badly. They've hurt themselves also, but they've hurt the world very, very badly. Yeah, they should be held responsible. Fjölgun koronaveiru smita og svo samkomi bann var til þess að draga úr umferð á höfuðborgarsvæðinu. Þá hafði hvatningalagið góða ferð sem poppara landsins og þríeykið fluttu einnig áhrif á akstur. Koronaveiru faraldurinn hefur birst á margvíslegan hátt, til dæmis í umferðinni hérna í höfuðborginni. Vegagerðin mælir umferðina. Hún var svipuð og í fyrra, þangað til í 11. viku 9. til 15. mars. Þá fór að draga úr umferð. Greint var frá því á fundi almannavarna í dag að 90 hefðu greinst með veiruna. Vikun á eftir dró svo enn úr umferð. Samkomubann tók gildi hér á landi á miðnætti og stendur yfir næstu 4 vikurnar með miklum áhrifum á samfélagið allt.
Þjónusta skerðist víða og sumstaðar þurfti að skella í lás. Og áfram drógur umferð. Hert samkomubann tók gildi á miðnætti. Ekki mega fleiri en 20 koma saman og öll starfsemi sem krefst nálægðar innan 2 metra bönnuð. Fjölmörgum verslunum var lokað í dag og búist við að fleirum verið lokað í vikunni. Næstu viku eftir þegar líða tók að páskum fór umferð að glæðast. Við Gullfoss vorum 10 manns þegar fréttastofu bar að garði, flestir Íslendingar. Svipaða sögu var að segja við Geysi í Haukadal. Almannavarnir hafi beint tilmæli til fólks að vera ekki í sumarbústöðum og ekki vera í ferðalögum innanlands. En hér í Grímsnesi er talsverð umferð og það greinilegt að það er ekki allir sem fara eftir þessu. Svo gerðist þetta. Já, og þá dró aftur úr umferð enda komnir páskar. Í fyrra dró mjög úr umferð páskana. Umferðin hefur svo aukist jafnt og þétt eftir því sem hefur verið slakað á samkomubanni og reglum. Og núna sýna mælingar að umferðin er mjög áþekk því og hún var á sama tíma í fyrra. Jón Karl Ólafsson, fyrrverandi forstjóri Icelandair og sérfræðingur í flugrekstri er gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi og ræðir alvarlega stöðu fyrirtækisins þegar enn er ósamið við flugfreyjur. Hluthafafundur verður á föstudaginn, 22. maí. Verið, hægt vaxandi austanátt með talsverður í rigningu og morgun fyrst sunnan til á landinu en norðan til seinnipartinn víða kaldi eða strekkingur en allhvass eða hvass vindur við suðurströndina. Lægir eða styttir víða upp sunnan til annað kvöld. Milt í veðri spáir Hrafn Guðmundsson veðurfræðingu sem fer nánar yfir verið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Daniel Rodríguez hlakkar til að fara að þjálfa í úrvalsdeild karla í körfubolta. Hún hræðist ekki strákana og segir að allt snúist þetta virðingu. Fyrstu umferð þýsku úrvalsdeildarinnar í fótbolta eftir COVID-19 hlið lauk í gærkvöld. Vandræði Werder Bremen halda áfram. Og enski kötturinn Manuel Neuer gæti þurft að komast á leikmannasamning. Helstu að þið er fréttan eða okkur í kvöld. Þriðungur þingmanna segist hafa orðið fyrir einelti og kynbundinni áreitni. Þetta kemur fram í könnun á starfsumhverju og alþingi. 15 hektara mosavaxið kjarlendi í hraun í Norðurárdal í Borgarfirði brann í gróðureldum í gærkvöld og nótt á annað 100 manns barðist við eldin við erfiðar aðstæður í úpnu hrauni. Hjálparsamtök í Jemen óttast að þau þurfa að hætta að aðstoða milljónir fólks sem annars sér fram á hungur og dauða. Tilfellum af COVID-19 virðist fjölga hratt í landinu. Talsverðar breytingar verða á samkomubanni um mánudaginn. Þá mega 200 manns koma saman og líkamsræktarstöðvar verða opnaðar ef farið verður að tilmælum sóttvarnalæknis. Og næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þær flytja María Sigrún Hilmarsdóttir og Birta Björnsdóttir. Við minnum á vef okkar og rúfvappið. Þessum fréttatími lokið verði sæl.